Berapa no? 08. 08 ini. Inilah kontes burung mingguan di Gramapuri, itu tepatnya di Desa Sukajaya, Kecamatan Cibitung, Gramapuri Persada, yaitu sedang mengadakan kontes mingguan, yaitu dengan berhadiah 1 unit kijang 97, yaitu kijang rusak. Gantung itu. Ini no. Tuh burung banyak banget ya. Kalau jajan orang nggak duit? Emang ikut, bu ikut apa? Ayo nyari yuk. Nyari kan nyari. Enggak. Burung. Turun. Inilah Randy. Sekian dulu, terima kasih.